Hi, I'm Binoy Kumar from Nagaland. Friends, I'm very privileged to tell you about our Atomy business. First, I would like to invite, I mean, I would like to welcome a Team Warrior Education System, the fastest growing team in India. We have a education system, we have expert, we have good leaders, we have dedicated leaders. So friends, moi aji apni khan ke Atomy la business plan to kinika ase, etu ami khan Atomy join to kurise hoile bi bishi confusion ase. Ami khan etu plan khan ki ki to ami khan najane. Etu para moi aji plan khan to share kuribole mon apni khan ke. To plan kinika ase, kile koile ami khan business to join kurise, bishi jon etia product bi ami khan cholai ase na. Hoile bi business plan main to ki ase etu ami khan najanise koile business bi ami khan kuribole bhal para naparibo. Aro bishi jon huda bi hudi ase na, business plan khan kina ase. To friends, moi aji apni khan ke business plan show kuribo. To bhal para etu video to sabi aro bujibole try kuribi. Kile aji sob manu la team ase. To ami khan nijor la team khan ke bi to explain kura nai koile business to ami khan grow kuribo naparibo. To main bishi important ase ami khan business plan, business la profile, company profile, company la malik, company la CEO, product ki ase. To etu khan sob ami khan janibo lagibo. To ami apni khan ke plan step by step ami share kuribo, company profile para loi kena, product para loi kena, sob moi share kuribo. To apni khan etu just a minute. Hello. Yeah, friends. So, ami khan etia, apni khan screen te sabo pari ase. Sorry, sorry, screen te nahe. Just a second. Yeah, here comes our business plan. To apni khan sai ase, welcome to world of Atomy. Moi bi apni khan ke welcome kuri ase, ami khan Atomy business plan te. Yate word likhi kena ase, apni khan sabo pare, "A silent tsunami which knows no borders is sweeping the world." To ami khan business naha yate bi moi la ekjon bishi bhal dangor leader ase, tai bi koi thakise, Atomy to tsunami nisna ahibo de, etu pra apni khan bhal pra bujibi, bhal pra kuribi. To etu enika hi ase, a silent tsunami, border eku nai, aru sweeping the world. So apni khan sob bujibo pare, tsunamis reshape the things. Aru ami khan la business plan bishi unique ase, bishi alag ekta ase, bishi different ase. Etu pra aji Atomy 18 countries worldwide running successfully. Ami khan India milai kena 18 countries te successfully run kuri ase. To yate ami khan ki discuss kuribole ase aji, Atomy plan, product and profile. To first ami khan Atomy profile sai lobo. Started in 2009 from South Korea, global business started from USA in 2010. To Atomy to ami khan 2009 te start hoise South Korea te. Aro global business started from USA in 2010. To like etu ekta history ase, aro ami khan kobole pare America te kuntu bi plan jodi etu successful hoi jai, to etu worldwide sob jaga te ami khan etu success hobo paribo. Etu pra Atomy to first tahan global business USA te loi jaise, aro tate successfully it was run. After that, yate slide te apni khan 16 countries dikhi ase, hoile bi at present it is in 18 countries. Running successfully in 16 countries, company turnover is 1.385 dollar billion. Global rank 11th in top 100 companies in direct selling industry. More than 2.5 lakh people became multimillionaire. Atomy works in GSGS formula, that is global source, global sales. Atomy slogans is absolute quality, absolute price. This is a joint venture of two units of South Korea government. Yate moi point number 1, 2, 3, 4, 5. Moi point number 5 to olop apni khan ke describe kuri dibole mon. Etu GSGS formula to ki ase? Ami khan, according to Indian government, no one companies can run in India government. Enika ase na bahar la. Kile mane project enika ase, ami India la, made in India hobo lage. To mohan aji ami khan la government to etu last 2-3 years pra iman shouting kuri ase, local for vocal, made in India. Hoile bi see the plan of Atomy. Atomy ketia start hoise, etu time pra he etu formula tahan cholai ase. To GSGS formula to etu hi ase, global source, global sales. Like tahan kuntu country te hi jai, tate tahan nijor la factory set up kuribo. Aro etu same country laga product kuntu bishi bhal ase, utu pick kuribo, pick kuri kena etu pra aro saman ekta manufacture kuri kena tate pra hi pura world te etu distribute kuribo. To suppose etia mohan coffee, ami khan sob jani ase, etu Africa la coffee sobse bhal ase, world best coffee available in Korea, I mean not Korea, Africa. To tate jai kene tahan set up kuri kene tate la best coffee to olaise, olai kene etia pura world te kote Atomy cholai ase, sob jaga te etu coffee to available ase. Ilutun ami khan la ekta product ase, suku karne bishi bhal. Etu America pra bana ase. Hoile bi tate manufacture kuri kena under the platform of Atomy aji pura world te pai ase. To etu la benefit ki ase? See, country benefits pai ase, tai la product sell hoi ase, plus Atomy bi tate gain kuri ase. To etu ase GS formula. Ami khan India te three plant set up kuribole ase. Okay, three factories Atomy pra set up kuribole ase. To ami khan India te like Ayurvedic bishi purna ase, aro ami khan spices yate bishi bhal pai. Then enika ase ami khan bhal pa product khan. To utu product khan tahan pick up kuribo, etu pra he manufacture kuribo, ki bhal hobo. Aro India pra worldwide etia 18 countries te cholai ase. Pura 18 countries te etu product supply hobo. So this is what called a GSGS formula. Okay, Atomy slogan is Absolute quality, absolute price. Itu to mohan etia jani ase. Product naha tak to ami khan bishi doubt, confusion thakise. Hoile bi product ahi jaise. Company 11 November te launch hoi jaise. Itu ase, ami khan order place kurise, product ahise, bishi jon cholai ase. Product chola pasote etia kun bi nakoi, "Hoi, product to costly ase de." Na, itu naha age te to sob manu koi jaise, "Product bishi dam ase." Hoile bi product use kura pasote the result what we are getting is commendable, friends. Moi ekdam ki kobo, I don't have any words to express about the quality of the product. To two, three uses te product laga difference manu para dikhi ase itu. Okay. So, itu ase, aro Atomy to ami khan two units laga joint venture ase. To itu ki ase, South Korean government lagai ase, itu duita unit bi. Itu first to ase ami khan laga KAERI, Korean Atomic Energy Research of Institute. So itu established hoise 1959. It's a Korean government research center with more than 1500 PhD and 4000 plus member of research. Okay. Ranked second in world research center after America NASA. To ami khan sob manu jani ase, NASA to world te top te ase research center, aru second ami khan la KAERI ase. Main technology are radiation and biotechnology. To tai la main technology radiation aru biotechno upor te tai kam kore, aru space food, space food bi KAERI khan para banai ase. Kolmar manufacturing unit of South Korea government established in 1921. Sabi. Aru second unit to ami khan la ase Kolmar. Kolmar 1921 laga ase. Kolmar la ki kam ase? Tahan la main work to original equipment manufacture. Aro ODM means original design manufacture. To tahan ki equipment manufacturer ase aro design manufacturer ase. Aro etu patent ase tahan la. To etu dusra kun bi copy kuribo napare. Korean Kolmar Corporation Limited, cosmetic, pharmaceuticals and health supplement. Etu upor te workout kuri ase tahan. Kolmar have produced more than 20,000 kinds of prescription products that are leading and cutting edge fashion by predicting the fast changing world trends accurately. Aro Kolmar Global Network, etu tai la factories kot kot te set up kuri kena ase. USA te ase, Mexico ase, Canada, Hungary te ase, China, Japan, Korea, Australia, Thailand. To iman jaga te tai laga factories already set up kuri kena ase Kolmar. Then Kolmar khali Atomy logote tai, means Atomy laga to joint venture ase, hoile bi tai worldwide 500 clients ase tai la. Clients like, see, Amway, some big companies, ami khan kuntu bishi jani ase, Amway ase, Artistry ase, Oriflame, Herbalife, then Avon, Young Life, etu khan olop ami khan moi bi huni kena ase. Aru Johnson and Johnson, Pond's, ami khan Pond's, Johnson, L'Oreal khan ami khan India te pai ase. Hoile bishi eneka ase, Laneige, Sephora, Lancome, see, these all are the branded companies. Bishi brand ase, tahan la product bishi bhal ase. To utu khan product bi Kolmar pra hi manufacturing kuri ase. To likewise, 500 clients already Kolmar hat te ase. Aro R&D centers ami khan saile, research and development centers, etu khan sob apni khan sabo pare. Sob laga picture di kena ase, kot kot te ase. Atomy Park, apni sabi, so beautiful, so eco-friendly jaga te banai kena ase, like, far from the city, iman dur te ase, pura evergreen ase, side side te bi to manu tate jaise koile bi kiman bhal lagibo. Distribution hub. Now distribution hub ki ase sabi? KAERI and Kolmar. Kolmar BNH. KAERI research kuri ase, Kolmar pra manufacture kuri ase. Aro tate pra BNH ase. To banai kene tai Atomy ke saman di ase. Aro Atomy is a distribution hub. Okay, Atomy tai nijor la online shopping mall ase. Broadcasting ase tai nijor la. Etu prai tai Korea te bohi kena bi kita seminars kore, etu worldwide sob jaga te ami khan sabo pare. Now, company ekta join kurise, to tai la malik, CEO, etu bi ami khan janibo lage, bishi important ase. Tai la background ki ase? Kile Suppose company ekta start kora to olop manu renown hobo lage, bhal hobo lage, tai la background bishi strong hobo lage. To likewise, our Atomy company chairman, Doctor Hangil Park, poila Mister thakise, etu slide to hoile bi tai doctor ase, tai PhD kuri kena ase. A first CEO I ever known that Doctor Hangil Park network marketing te PhD kuri kena ase. Moi jani thaka nai ki network marketing te bi PhD kuribo pare. Hoile bi tai first CEO ase, network marketing te PhD kuri kena, etu pase ami khan tai ke etia doctor koi. To tai la history sabo koile to sabi olop, 1977 te Salesio High School complete kurise, 1985 te Bachelor of Art, Commerce and Trade, 2016 Master of Business Administration, MBA, 2020 te Doctor of Business Administration, etia moi koi thaka PhD. 1992 entered the network marketing industry in Australia. Australia te first entered kurise tai network marketing, aro achieve top network marketing position. 99 received top award for network marketing, first president of Network Marketing Leaders Club. To sabi kiman dangor profile ase tai la. 2000 founded imkorea.com. Tai etu Atomy found kura age te tai la aro ekta shopping mall thakise, imkorea.com. Etu Korea te thakise. After that, 2009 te tai etu bana ase, Atomy to launch kurise. To aro bi ase tai la profile. See, KOSA. What is KOSA? Korea Special Sales Financial Corporation Associate. Etu la board of director ase since 2013. Vice president since 2013, Korea Science. Then president since 2019, Korea Direct Selling Association. Etu time pra buki ase. Member of Council, World Food Direct Selling Association. Etu la member bi ase tai. Etu bi 2019 pra etia current etu laga member ase tai. Aro yate ami khan slide te sai ase, we have some renowned, what to say, magazines like Forbes and Fortune. Okay, so ami khan sob manu jani ase etu Forbes, Fortune, etu khan te toh chutu mutu manu la photo nahe. To some great personality people, tahan la photo hi ahi ase. To ami khan Doctor Hangil Park la bi photo ase. Ami khan sabo pare Donald Trump ase, Bill Gates ase, Jack Ma ase. To eneka kun great personality ase, some, they had changed the millions of lives. Eneka manu hi tate ahe. To it's very, ami khan ketia etu sai bishi proud feel kore. Like ami khan la CEO, the owner of the company, is having so great na, bishi iman ekta dangor ase tai. To etu ami khan la CEO ase. Aro etia ami khan India la MD sabo. Ami khan la India la MD Doctor Sheikh Imtiaz Ali Abraham Lee. Tai etia ami khan la MD ase, Managing Director of Atomy India. Tai la profile ami khan saise koile to 2002 te tai IIT Kharagpur India pra he pass out kurise. Plus 2010 te tai KAIST Korea te Department of Mathematical Science tate kam kurise. 2010 to 12 LG Korea karne kam kurise. 2012 to 19 Samsung karne kam kurise. Aro itia at present he is a MD of Atomy India. Ami khan la India la office Magnum Tower, Sector 58, Golf Course, Gurgaon. Yate ami khan la office ase. Ami khan la logistic partner. Now what is logistic partner? See, ami khan bishi confusion thakise, etu company pra saman kineka delivery kuribo mohan ke, kineka mohan pabo, to etu bishi ekta confusion thakise aman. Hoile bi CJ Darcel, the biggest courier service in India, tahan logote tie up kuri kena ase. Aro CJ Darcel to, see, Coca-Cola, Tata Steel, Hindustan Limited, Reliance, etu khan sob laga saman tai khan pra hi carry kuri kena punchai di ase. To ami khan laga bi saman khan sob ki ki ase, etu la pura department to etu CJ Darcel pra hi sabole ase. Now, certificates of authenticity. Etu ami khan Atomy la certificate ase. Apni khan etu bishi details pra sabo koile to, Apni khan MCA koi kena ami khan la website ase, Minister of Corporate Affairs, tate apni khan sabo pare. Moi khali yate ekta kobo apni khan ke, itu see, yate ami khan authorized capital 10 crore 50 lakhs hobo lage. Okay. Hoile bi ami khan itu same ase, ami khan 10 crore 44 lakhs 3750 rupees ami khan la capital ase, paid up capital to India government. Okay. Ami khan India te bishi Indian companies khan ase, hoile bi tahan la somehow I think it will be 2, 3 crores only. Okay. But see, our Atomy, itu itya nohoi, registration ami khan 2019 te kurise. Utu time pra itu deposit ase. To company launch nohua agete already Atomy pra iman paid up capital already jama kuri kena ase. Aru certificate apni khan sabo pare. Itu halal certificate, itu khan ase, bishi certificate ase combine logote. Itu pasete Global Success Academy. Success Academy hoi ami khan Atomy la, itu Taiwan, Canada, Singapore, Japan, itu kot kot hoi ase, itu tate la olop clip khan ase. Award ceremony, Imperial Master. Itya the second important is about the product. Ami khan la product range tu ki ase, sabi. Health, skin, personal, home, female, kitchen, male. To ami khan itya India te ahibole product to itu category pra ami khan la India te ahibo. Itya manu khan koi ase mobile pabo, ki pabo, ki pabo. Itya bi itu list out hua nai. To ki ahibole ase, moi itu hi itu slide te apni khan ke dikhai ase. Ahise koile bhal, ami khan bi ini janibo. To ami khan health supplement te the world best supplement ami khan logote ase, Hemohim. Okay, apni itu Google kuribo pare, what is Hemohim? Okay, it just is like a hemoglobin, increase the hemoglobin. Okay, aru itu moi ki kobo? It's a 13 chapters ase, itu la description kuribole. Itu pra it's not possible. Ami khan itu session te possible nohoi. Apni separately itu ke Google kuribo pare, nohole apni la upline tahan ke apni mangibo pare. Hemohim la PDF ki ki thakibo, itu tahan apni ke pathai dibo. Now Hemohim la history sabi apni ki ase. Hemohim banabo karne it took 8 years. 8 years loise itu Hemohim banabole. Aro expenditure kiman kurise, US dollar 4.7 million. Iman poisa phelai kena itu Hemohim completely it was manufactured. Okay, with 15 scientists. Itya Hemohim sabi, some slides I have, itu ki ki karne kam ahe. Hemohim is known is to help the following: stroke, Alzheimer, memory, vertigo, stress, fatigue, stamina, diabetic, heart, asthma, thyroid, iman ase de. To itu khan sob karne itu Hemohim, different, I mean, so many disease for only one health supplement we have, that is Hemohim. And in other word, if we can see, it's a hemoglobin, hematopoiesis, immunity modulate. To ami khan la immune system ke bishi strong banai di thake. And we know that jodi ami khan la immune system bishi strong ase koile to ami khan ke disease pra attack kuribo naparibo. Now, eta slide te apni sabo pare, pan-citric cancer and hand ulceration cured. Itu ekjon thakise, hoile bi aji tai as a Star Master Atomy te kam kuri ase. Okay, fourth stage cancer patient. Clean psoriasis in 6 months only. To apni khan sabo pare itu slide te. Remove goiter in 5 days only. So it's just amazing result, okay? Itu product la. Hemohim testimonial. Apni YouTube te sabi, iman testimonial pai jabo apni Hemohim la. Then next product we have Atomy Oral Care, Atomy toothpaste with propolis and green tea leaf extract. Okay, this is the, I think, one of the best toothpaste I ever used. Moi itu the best toothpaste use kuri kena itya tak multi-purpose. Okay, apni itu screen te sabo pare kiman benefit ase itu la. Next is Atomy toothbrush. One sold in every second. Annual sales of 30 million pieces. So 1 second te ekta toothbrush sell hoi ase, Atomy toothbrush. It's a anti-fungal toothbrush. Etu toothbrush to moi etu bishi description dibo napare, hoile bi like Apni etu ke bathroom te ni apni rakhi di use na kuri kena for say 15, 20 days, okay? Mohan la market pra brush loa to ki hoy, etu ami khan rakhibo na pare. Kile tate fungus hoi jai na, black black some spot ahi jai. Hoile bi etu Atomy la toothbrush to apni rakhi dibi. Ekko spot nahibo tate. Aru iman soft ase de. It's so good, so nice na. Aya. Ami to use kuribole bi mon najai etu. Just I want to keep that without using the brush. Next is spirulina, 100% pure food for future. Etu khan la description apni khan Google kuribo pare, YouTube te apni khan sob pai jabo. Alaska E omega 3, apni khan jani ase etu ki karne ase. Eye lutein ami age te koi thaka, etu olop sai lobo. Helps in maintenance of normal vision and eyesight, help to remove night vision, night blindness, help reducing inflammation and conjunctivitis of the eye. It also helps in eye disorders such as muscular degeneration and other retinal complication. Plus probiotic ase, vitamin C ase, eta COVID-19 time te ami khan etu hi khabo lage, enaka ase. Then we have a calcium, and another the best result giving product is hair tonic. Iman demand etu product la, product out of stock hoi jai. Morning te product ahe, after 1 hour product out of stock. That means it's really giving a result, 100% result. Moi bi use kuri ase. So after 1 month moi apni khan ke moi la pic bi moi hali dibo sabole kenika result pai ase. Then we have a shampoo and conditioner. Amazing result, amazing result, friends, believe me. Apni khan etu use kurise koile he janibo de, ami khan cholai ase eta ghor te. Iman bhal ase etu. Atomy Hair Essential Oil, we have a hand soap, body lotion, a seven solution gel mask, AC Care Special, Atomy is this product, Atomy Evening Care. Friends, two, three uses te etu la difference dikhi ase. Believe me, it's really working out. This Atomy Evening Care, okay. Moi la team te, itia moi etu video aji banai ase, date 8 January 2021, okay. Aro aji la date te ami khan la team te 10 package order ase, 10 package. To apni khan bhabi sabi, kineka result di ase. Etu result dia pra hi iman team te order pai ase. Then skin care six system we have. This product, recently it launched, Atomy the Absolute Skin Care Set. Main laga etia launch hua nai. Aru sunscreen already it is there. So eneka product ase, ami khan sob describe kurile to bishi time jai jabo. So now after this, so many wide range of products ase ami khan Atomy logote. Etia ami khan the main important, what we have, what we should know about the business plan. Okay, so Atomy the compensation plan. Etia ami khan plan discuss kuribo. Plan kinika ase, kinika workout hoi ase plan. Okay guys, so friends, yate ekta line likhi kena ase, because you want freedom. Ami khan etu business kile kuribo lage? Because we want freedom. Okay. Now, trade. Etu yate some points ase. Etu points bishi important, bishi rare ase, okay? Aro about plan, the most generic and freedom compensation plan in direct selling industry. This Atomy plan is one of the best plan I ever seen. Moi dusra network marketing bi kurise, bishi to kora nai, kurise, duita tinta kurise. Etu pase to moi tahan la plan bi saise. At present India te iman companies ase, tahan la plan bi saise. Sob comparing kuri kena saise. Okay, so I found this Atomy plan is a unique and best plan we ever had. Kile unique ase sabi. Some points I have, okay, and it's very strong. Free to join, active ID on registration. Na, ami khan joining free ase yate. Okay. Active ID on registration. No package to join. Eku package nai. Aji market te iman network marketing choli ase. Sob laga package ase. 2000, 3000, maybe 7000, 11, 17, 19, eneka something alag alag package ase. Utu package kini kena ami khan join kuribo pare. Ami khan Atomy te eneka eku nai. Ami khan yate eku package joining nai, eku joining fees nai. No repurchase product every month for incentive. This point, etu sobse ekta bishi important aro bishi manu lagi ase. Like manu business to join kurile hoile bi every month tai PV maintain kuribole bishi dukh pai. To etu PV maintenance kuribole skip hoi jai. Na, ketiaba ami khan pahuri jai, ketiaba bi ami khan PV maintain kuribo napare. To ami khan Atomy te eneka eku nai. Apuni yate ekta hi condition ase. You have to buy only one product once in a year. Etu hi condition ase. Khali ekta product, ek saal te ek bar. Ami khan product lagile to every month kinibo, ami khan 2 months te, 3 months te, every month, every day bi ami khan kinibo pare. Hoile bi company la condition ase, apni eku nakure jodi apni ID active rakhibo nimite apni saal te at least ekta product apni kinibo lage. Etu hi khali ekta condition ase de, aro eku condition nai ami khan yate. Next, we have a no renewal, no website charge. Yate eku renewal nai. Like ki thake, suppose apni laga renewal, like every month ami khan etu kini kena renew kuribo lage, eneka eku nai. No automatic reordering, no auto ship. Suppose apni commission pabole ase company hat te, aro apni pa nai, tate ini ase, aro utu moina te apni product bi order kora nai, hoile bi commission thaka para kunba company khan to ki kore, tahan etu commission nadi kena etu la product hi apni ke pathai de. To etu khan auto ship aro reordering eku nai ami khan la yate. You do not need to sell the product. Apni yate product sell kuribole kam hi nai. Like moi bi kuri ase, moi ke bi ami khan bishi jon sai kena thakibo. Product loi kena ami bahar te neberai. Product iman bhal ase, just I have to share about the product. Aro product ini order pai ase ghor te bohi bohi kena. Only two direct sponsor in life. Apni yate Atomy te join kuri kena apni khali duijon manu ke sponsor kuribole ase. Business volume accumulated. Apni self ID te, ami khan sob jani ase, network marketing te aha pasute sob to PV laga kheli ase yate. Point value na, ami khan point value kiman hobo, etu hisab te ami khan commission pai. To yate ami khan commission kiman pao, means kiman PV kuri ase, etu PV ketia bi naharabo yate. Self PV, okay, not a team PV. Self PV etu ketia bi naharabo apni la. Till 24 lakhs. We need only 24 lakhs. One global ID for married couple is valid across the world. Etu bishi important ase. Ami khan husband wife thakise koile ami khan yate duita ID ami khan lobole kam hi nai. Etu lobole napare ami khan, etu company la rule ase. To ami khan husband wife ekta ID ami khan loi kena, aro suppose husband is joining, so wife ke ami khan add kuribo pare tai ke, to both tahan dujon la bi naam thakibo tate. All levels are permanent, no demotion. Yate eku demotion nai. Like in other companies, suppose moi ekta rank punchi jaise, say Ruby director or ki bi bishi thake. To punchi jaise, aro next month, any 2-3 months, aro ekta condition kiba ahe, etu fulfill hua nai koile, ami khan demotion hoi jai. Yate eneka nai. Yate apni ekbar kote punchise, utu pra apni demotion nohobo. Suppose ami khan yate rank ase sales master, first rank, first mastership. To etu achieve kurise koile apni sales master till, it will be till lifetime. To etu ami khan olop unique ase, aro yate ami khan unique kobole mon thaka to, apni business join kuri kena, say suppose you had made a 10,000, you had purchased a product worth rupees 2,000, 2,100 or 2,500, to apni la 10,000 PV hoi jaise. Okay, etu moi next slide te bi apni khan ke bujabo, hoile bi 10,000 PV apni ekbar kuri loise, etia till apni la next ek saal, suppose apni etu this year to January 2021 te purchase kurise ekbar, etia next year 2022 January tak apni purchase kora nai koile bi no problem, yate eku problem nai. Etia Atomy ami khan ke poisa kineka bhag kuri ase, etu bi janibo lage ami khan. To Atomy commission structure, 70% distribution, 30% company share. Company ami khan ke 70% distribute kuri ase. Aro 30% to tai nijor la manufacturing ase, company sabo lage, employees, etu khan sob ase. To tate tai rakhi ase. Now, first commission ami khan ki pabole ase, general daily matching commission. To utu karne ami khan ke company pra kiman di ase? 44%. Etu ami khan ke di ase. Next ase company share, yate 30% rakhi ase. Mastership bonus ami khan ke 20% dibo company pra. Aro 6% center fee. Now center fee ki ase? Etia ami khan la system ekta ase, ami khan bishi manu ami ke hudise, stock point kote khulibo, stock point kun pa khulibo, stock point ahibo na nai, etu mila to. Yate stock point nai, friends. Yate ki ase? Atomy Education Center. Okay. Ami khan yate Atomy Education Center khulibo pare. Aru utu khuli kine kineka ase, etu apni khan Google te bi sabo pare, Atomy la website te bi sabo pare, sob clearly mention ase. Hoile bi, suppose moi education center khuli ase Tuensang te or anywhere in India, kote bi moi khuli ase education center, to etu area laga product kiman ahibo, etu sob manu to etu education center la address dibo. Etia address dise koile ki hobo, product to sob etu education center te delivered hoi jabo ahi kena. Okay, now delivered hoise koile kiman product ahise tate, etu product laga PV calculation hobo. Aro kiman PV hobo, etu la 6% commission to kun education center la malik ase, tai para pabo. To etu ase center fee. Okay, aro etu la stock point kote bi nahibo, friends. To etu kunba jodi apni khan ke koi ase koile etu wrong information di ase. Atomy la stock point nahibo, education center khulibo, sob jaga te khulibo. Aro etu nohoi, education center te ami khan jai kena meeting lobo pare, tate kun thakibo, tai ke ami khan jai kena Atomy la ki bi doubt ase, apni tai ke jai kena apni clarify kuribo pare. Just to educate the team, etu ase education center. Now next is Atomy commission structure. Matching binary commission daily pabo etu, ami khan daily yate lobo pare. Mastership bonus every 15 days. Mastership incentive one time, education bonus monthly. Ena kuri kena ami khan pabo. Etia Atomy apni join kurise, first apni ki kuribo lage? Level 1. Level 1 te ami khan ki thakibo? Sales representative. Okay. To yate ki kuribole lagibo? Apni saman kinise 1500 to 2000 la, aru apni la 10,000 hoi jaise. 15 to say 2100 la product kinise koile, ami khan 10,000 PV pai jai yate. To apni la 10,000 PV hoi jaise. Etia apni kam kuri ase, kam kuri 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 kena apni la both side team, apni duita sponsor kurise, left and right. Left laga, right laga niche te bi apni para hi sponsor kuri ase. You are a leader, so you are helping your team. To team dangor hoi jaise. Suppose 30, 50, 100, both side 100, 100 or 30, 30 hoi jaise. To etia apni la left side te apni khan sabo pare yate slide te 3 lakhs PV aru 3 lakhs PV left team aru right team te di kena ase. Okay, to left team pra apni laga 3 lakhs PV total ahibo lage, aru right side pra bi apni la 3 lakhs PV ahibo lage. To etu 3 lakh, 3 lakhs ketia matching hobo? Apni yate first commission pabo 1321. Okay, aru ami khan yate 0.5 pai, aru ami khan 1 point laga value ase 264 rupees. So if you multiply 264 into 5, to apni la yate 1321 rupees ahi jabo. Okay, ena kuri kena ami khan first ami khan commission start hobo. Etia suppose in a month 1 to 30 ase. Etia suppose date 5 te 3 lakh, 3 lakh matching hoise, apni 1321 pai loise. Okay, fine. Date 10 te aro bi apni la team purchase kurise, kuri kena aro bi 3 lakhs, 3 lakhs matching hoi jaise. Etu matching hoise, aro bi apni 1321 pabo. Etu pra yate monthly matching di kena ase 34,346. So ami khan etu moina te ami khan la team jodi bishi dangor ase na, to ami khan yate 1321, we can earn 10 times, 5 times, 20 times, 25 times also. Sundays off thake. To ami khan etu 1321 ami khan nijor team kiman dangor ase etu hisab te ami khan yate matching kuribo pare. 3 3 lakhs kiman bar matching hobo, iman bar apni pai thakibo. Okay. Now, next slide, level 2. Ami khan level 2 te ahibo. Level 2 te ami khan ki kuribo lagibo? See, in level 2, yate ami khan agent hoi jabo. Agent hobole ki hobo lage? Self PV 3 lakhs. Apni 3 lakhs directly apni kuribole nohoi na. Aru yate eku target nai, like first month, second month, 3 months, any time. Apni 6 mohina te bi kuribo pare, 1 saal te bi kuribo pare, apni upor te ase. Apni income joldi lage, joldi kuribo. Team dangor banabo, joldi joldi kuribo, joldi punchibole try kuribo. So it's depend upon your team, your dedication. Okay. Now, say after 2 months, apni laga PV to 3 lakhs hoi jaise, apni la self ID te. 10,000 PV first thakise, saman kinise, kini, kini, kini kene tate plus hoi hoi kene apni la PV 3 lakhs hoi jaise. Etia left team pra again 3 lakhs, right team pra 3 lakhs matching sabo. Yate ami khan point pabo 15. 15 into 2.64 apni khan multiply kurise koile yate apni la commission pabo 3964 rupees. Okay. So, etu 3964 apni ekbar bi pabo pare, 10 times bi achieve kuribo pare, 5 times bi kuribo pare, it depend upon your team. So this is level number 2. Now level 3 te apni sabo, yate apni la self PV hobo lage 7 lakhs. And apni la right team te ahibo lage 7 lakhs, left team pra bi 7 lakhs ahibo lage. To eneka hoise koile apni yate commission pabo 7929. Same condition. Matching apni 10 bar bi kuribo pare, 5 bar bi kuribo pare. Level number 4, apni la PV hobo lage 15 lakhs. Etia 15 hua pasote apni la team pra bi 15 lakhs la matching hi sabo. 3 lakhs, 5 lakhs, 10 lakhs ki hobo, enekai thakibo de. Matching nohua tak team laga PV bi ketia bi flush out nohobo. Etu suppose 15 lakhs, 15 lakhs match nohoi, 14 lakhs 900 te bi apni rukhi kena ase, etu enekai thaki jabo. Ketia 15 15 matching hobo, etu pasote flush out hobo etu. To 15 lakhs, 15 lakhs matching hoise koile apni yate dealer hoi jabo. Aru dealer hua pasote apni la point pabo 60, 60 into 264 multiplied, then apni la income 15,857 hobo pare per day. It can be twice, it can be thrice, it can be 10 times in a month. It depend upon your team. Level 5. Level 5 te apni laga nijor laga points hobo lage 24 lakhs. The unique, the most unique step etu ase. Etu karne moi business join kora ase. To be frank with you people, with you friends. 24 lakhs lifetime PV. After this, PV kuribole kam hi nai yate. Eneka huni saise apni khan? Aji tak eneka network marketing industry plan nai kun hat te bi. Atomy logote ase. To yate apni level 5 te apni 24 lakhs PV kuri loise. Aru apni la left team pra bi 24 ahi ase, right team pra bi 24 lakhs ahi ase. To apni yate pabo 23,786 rupees. Aru etu jodi 10 bar matching hoi ase, 2,30,000. Monthly matching, so every day jodi matching hoi ase, apni pabo yate 6,18,436 rupees. Level 6, moi koa nisna, 24 lakhs PV apni la hoi jaise, it will remain same. You don't have to, apni aro nijor ID te PV kuribole kam hi nai. Okay. Etu paset jodi ami khan saman lagi ase koile, ami khan la team kunba la ID pra ami khan purchase kuribo pare. Tai bi PV pabo, tai bi olop upor te ahibo, income pabo pare tai bi. To mohan yate ami khan la team ke help kuribo. Level 6 again, 24 lakhs will remain same. Hoile bi apni laga team pra 60 lakhs, 60 lakhs PV ahibo lage. Otu aise koile apni la yate income pabo 39,644, slide te bi apni khan sabo pare, 39,644. Aro monthly daily matching hoi ase koile 10 lakhs. If it is matching for five times, so around say 40 into around 2,30,000 eneka approximate ahibo. Level 7 te 24 lakhs will remain same. 2 crore, 2 crore PV match hobo lage. Ami khan both side te. Both side te 2 crore, 2 crore matching hoise koile apni la commission ahibo 66,073 rupees. Okay. The last eight level of binary matching. Ami khan eight level tak yate binary matching pabo. Yate bi 24 lakh same ase. Yate 5 crore, 5 crore PV match hobo lagibo. Aru yate moi la commission, ami khan la commission, ami khan pabo 79,287 rupees with 300 points. So, itu eight levels ase, yate ami khan matching, daily matching kuribo pare, friends. Aru itu PV iman lage, 2 crore lage, 60 lakhs lage, 15 lakhs lage. Don't bother about, friends. Moi ekta example di ase apni ke. Toothbrush ami khan la ase, it cost 1000, MRP 1000 ase. Tate 6000 PV pai ase. To imagine kuribi friends, aji mohan logote 43 products ase. Company launch with 38 products, five products aru add kurise. Etia 43 products ase. Within 1 or 2 years, 400 plus product ahi jabo yate. Ketia products bishi hoi jabo, PV automatically eneka hobo. Apni eku, without worrying apni PV ini add hoi thakibo de apni la ID te. Ketia apni commission pai ase, utu bi apni kobo naparibo. Apni account check kurise nohole update saise koile apni janibo paribo. So friends, etia just company is starting, okay? Etu starting point ase. Etia starting thaki kene bi manu etia sales master, diamond master, silver master with just limited product. To bhabi sabi ketia 400 product, 200, 100 product ahibo. Ki hobo etu time te? To ami khan eight level tak yate matching binary commission pabo. Next level ase ami khan la mastership bonus. Every 15 days te pabo etu. 1 to 15, 16 to 30 or 31. Yate ami khan ke company pra di ase 20%. 10% alone for sales mastership karne di ase, 10% rest of the member, Diamond, Sharon, Star, Royal, Crown, Imperial etu khan ke di ase. So, etu ami khan la first level eneka jabo, sales master 10%, Diamond 5%, Sharon Rose Master 2%, Star Master 1.2, Royal Master 1%, Crown Master 0.5%, aru Imperial 0.3. This is the first company. Chutu starting te bishi amount di ase, upor wala ke komti di ase. Dusra company te moi saisu upor wala bishi commission pai. Hoile bi yate commission to upor wala lagai bishi hobo, keneka hobo etu ami khan sai jabo. First ami khan yate achieve kuribole sales mastership. Okay, sales master karne ki hobo lage? Apni laga self PV hobo lage 7 lakhs. Must eligibility special agent 7 lakhs. Apni 7 lakhs mohan binary income te saise, tate pra apni directly yate jump out kuribo pare. Okay, 15 lakhs, 24 lakhs tate najai kene apni jodi 7 lakhs apni la self PV ase, ID te apni bonai loise, aru apni la team bishi strong, bishi dangor ase, jodi team pra apni 25 lakhs kuribo pare, apni la team duita side te bi milai kena 25, 25, that means 50 lakhs, okay? So 25, 25 lakhs jodi ahi ase, to apni yate sales master achieve kuribo paribo. Etu cycle ase, 1 to 15 ami khan time thake, or 16 to 30, 31 te ami khan achieve kuribo pare. Etu sales mastership achieve kurise koile to apni yate approximate income ase yate 3,25,000 rupees. Okay. Hoile bi 3 lakhs 27 nohoi, according, etia ami khan etu pabo pare, is not impossible, is possible, okay. Every day, suppose 15 to 16, 15 to 30, 15 days hoise to, 15 times jodi matching hoi ase, apni yate kiman pabo? Around 8,000 for per matching, okay? Because 7 lakhs te ase to, 7 lakhs matching sabo to. To etu matching hoise koile apni 8,000 approximate pai ase. 8 into 15 apni multiply kuribi. So, matching upor te ase yate. Matching jodi apni 15 matching loi ase yate, to apni la amount 3,25,000 ahibo pare. Aru mastership bonus karne ami khan yate 27,000 pai ase. Etu sob milai kene apni la income hobo pare 3,25,000 rupees, okay? Aru etu nohoi, etu logote ami khan company pra aru yate reward award di ase. Reward ki dibo? Two set of Atomy The Femme, one set of Evening Care, etu di ase company pra. Okay, Friends, etu 3.25 lakhs is approximate, okay? Apni laga income yate 50,000 bi hobo pare, 1 lakh bi hobo pare, 1.5, 2 lakh, 3 lakh bi hobo pare, sales mastership karne, okay? It depend upon your matching. Apni kiman matching kuribo pari ase, utu hisab te apni laga binary pra commission ahibo. Aro sales mastership karne to apni ke company pra 27,000 dibo, one time bonus, okay? So etu milai kene apni laga income ahibo pare. Etia kunba yate ami khan India te 70,000 bi paise, kunba 1 lakh plus bi paise. Okay, kunba 2 lakhs bi paise de ami khan sales master achieve kora khan. So it's depend upon team only. Second level ase ami khan diamond master. Yate ki kuribo lagibo? Diamond master karne apni la self PV hobo lage 15 lakhs. Okay, yate apni ami khan matching commission te saise, tate dealer rank thake. So dealer rank laga PV toi lagibo 15 lakhs. Aro apni la left team aro right team, tate pra duita duita sales master ahibo lagibo. Eta to PV nasabo yate. Apni la rank ki thakise? Sales master. Etia apni la team pra duita duita sales master olabo lagibo. Utu olaise koile apni yate diamond master pabo. Aro diamond master yate apni laga matching income plus bonus milai kene apni la income hobo pare 2 lakhs rupees. Okay. Etu to pai ase. 2 lakhs, 2 lakhs, manu 2 lakhs 90, 2 lakhs 80, 270 eneka bi paise etia. Ami khan India te achieve kora khan. Plus tate reward ase, two fam set, one evening care set and one laptop worth rupees 40,000. Etu ami khan pabo. Number 3 ase Sharon Rose Master. Sharon Rose Master karne Sharon Rose Master karne apni la income hobo lage, not income, condition. Apni 24 lakhs PV te ahibo lagibo. Aro apni la duita side pra two diamond master, two diamond master olabo lagibo. Etu olaise koile apni yate Sharon Rose Master achieve kuribo. Income yate apni kiman pabo? Around 4 lakhs. Okay. Aro etu hi nohoi, apni ke yate company pra award reward dibo, etu cash 1,20,000, two travel ticket to Southeast Asia, tate jabole pabo. Next level ase ami khan la Sharon Rose Master. Yate Sharon Rose Master karne apni la 24 lakhs PV to utu hi thaki jabo, etia aro eku kuribole kam nai. Apni la niche te ami khan last level te ki thakise, duita diamond, duita diamond olabo lage na. To yate ahi kene apni, not, ki koi, duita duita diamond olai dise to. To apni Sharon Master hoi jaise yate. Aro Sharon Rose Master laga income sabi apni. Yate women ase ekta lady, 25 lakhs bi pai ase, ekjon 24 lakhs bi pai ase. Ekta Singapore la ase, ekta Malaysia la. To income bishi ase friends, income karne yate you don't have to worry, you just focus on your team. Next level we have a Star Master. Star Master karne apni laga 24 lakhs ase, bas etu hi lage. Apni la niche te duita Sharon Rose Master from left side, two Sharon Rose Master from right side apni banabo lagibo. Utu banaise koile apni la income yate near about 7 lakhs ase per month, plus reward, 6 lakhs cash reward pabo, four travel ticket for 3 nights and 4 days, Southeast Asia karne pabo. Next, fifth level, we have a Royal Master. Yate 24 lakhs utu hi thakibo ami la PV, it will remain same. And from left team, we have to make two Star Master. From right team, we have to make two Star Master. Then here, our commission, ami khan la commission yate 12 lakhs hobo pare per month, plus cash reward of yate pabo apni 30 lakhs. Then four travel ticket to 10 nights, 11 days karne apni Europe karne pai ase. Car, apni jodi car nai, car karne bi rent company pra dibo de apni ke 60,000 per month. Okay. So yate Royal Master la income ase 1,20,000. Okay. 12 lakhs. So 12 lakhs plus 30 lakhs, you can see, cash. Aru 60,000 apni ke rental fee di ase car karne, plus 1,20,000 aru team building karne dibo. Bhabi sabi. Dusra company te seminar ki ki attend kuribo karne manu ke poisa ami khan uthabo lage, ticket la fee rakhibo lage, ki ki, itu ka yate eku nai, yate company para di ase. Apni seminar organize kuribi, apni expenditure kuribi, etu bi company para di ase, yate kun para bi ahi kena pay kuribole kam hi nai. Next level, we have a six Crown Master. Crown Master karne apni la PV 24 lakhs already ase. Ami khan aro kuribole kam nai. Hoile bi ami khan left team pra duita, two Royal Master olabo lagibo. Ar duita right team pra bi olabo lagibo. Yate ami khan laga income approximate 24 lakhs per month ase. Plus reward yate apni pai ase 1,80,000. Okay. Not 1 lakh, 1 crore 80,000 apni yate pai ase cash reward. Plus four travel ticket, 10 nights aru 11 days Europe karne pabo. Hyundai Equus gari pai ase 40 lakhs laga. Okay. Aru 3 lakhs pai ase yate team building karne. The last level which we are dreaming, everyone is dreaming in Atomy, Imperial Master. Friends, yate punchise koile life will be changed, man. Believe me, life will change. You will be in different world. Ami khan sob ekta alag different world te jai jabole ase. Yate ami khan punchibo karne to 24 lakhs already ami khan hath te ase. Plus ami khan left team pra two Crown Master, right pra two Crown Master olai dibo lagibo. Etu olai dise koile ami khan yate approximate you can see 70 lakhs per month apni pai ase poisa. Ki kuribo iman poisa? But still, we want money. Na? Aru reward sabi kiman ase? 6 crore cash reward pabo, friends, 6 crore. Etu nohoi. Europe jabole apni ke four travel ticket dibo, 10 nights karne. Etu cruise te jabo de apni. Cruise te. 10 days, 11 days, Europe to, 10 nights, 11 days karne. Plus, etu nohoi, not, etu khali award nohoi. Aro sabi, reward for Imperial Master, Hyundai Equus gari apni ke di ase 50 lakhs la. Apni ke office dibo 1700 square feet la. Apni ke gari dibo, gari driver bi dibo with all the suit, okay. And then Atomy la apni team building karne yate pai ase 6 lakhs rupees. Then secretary dibo, secretary la salary bi dibo 50,000. Etu bi company pra, driver la salary bi company pra, aru ki lage? That is why, friends, yate punchise koile life will be totally different, friends. Okay, now ami khan total income saise koile 4 lakh 46 crore rupees in a year ami khan yate pra earn kuribo pare. Crore, man, crore. 4.46 crore is not a small amount, my friends. So moi apni khan sob ke etu request kuribo, etu Atomy business plan bujibi, nabuje upline ke hudibi, kora manu ke hudibi, hoile bi join kuribi. This is the best, best, best business, friends, and this is known as the 21st century business model, a network marketing. Okay, see here the benefit Atomy pra ki provide kuri ase: stable income, strong partnership, top notch quality, a great lifestyle, healthy life, impeccable reputation, personality development. Khali yate poisa napabo, friends. Ami khan na yate life ami khan la bhal hoi jai. We will be become a different person. Okay. Moi aji Binoy ase na, after 2-3 years, you will see a different Binoy. Okay. He will be very talkative. His personality will be changed. Eneka hoi jai. So ami khan yate, ami to koi, in my word, network marketing is a man making industry. Yate ami khan ahi kene manu hoi jai. Summarize Atomy opportunity. Rock solid company backed by giant manufacturing and research unit like Kerry and Kolmar. Company expanding globally, huge growth since the beginning under visionary leadership of Mr. Dr. Hangil Park. Products are absolute premium quality with very affordable price. Products are being loved by mass all over the world since launch. Compensation plan outstanding with awesome income potential. It is generic, simple, awesome, not loaded with too many conditions to members. Life changing and residual income. Friends, yate eku condition nai. Without any condition, you can change your life. Okay. So the last slide apni khan sabo pare. Choose a life changing opportunity on right time before it explode. Deri nohua agete apni itu opportunity tu accept kuribi aro nijor la life change kuribi. Friends, please, I request to each and everyone, those who will see these videos, please plan understand kuribi, upline logote kotha kuribi, meetings attend kuribi, session attend kuribi, try to know what is all about Atomy, okay? You can change your life. Ami khan nijor la life change kuri kene aro ami khan laga team, tate bi manu la life change kuribo pare. Friends, this is like following a Bible word, okay? You change the life of people, you don't have to worry about yourself. To ami khan yate manu la life change kuri ase, friends. Okay, manu la life change kurle moi la life change hobo. So this is the one transparency business. Here no jealous. Here only it's a teamwork. Without one support, no one can get a success. So teamwork is very much important in this. So friends, ami khan la session bi hoi thake. Apni khan jodi ami la WhatsApp group ki ki te bi ase koile to apni khan information pai thakibo. Friends, so this is all about Atomy. Hope moi apni khan ke etu bujabo parise koile. Etu pasate bi jodi apni khan kiba ekta doubt ase, aro etu notun manu kunba pai ase koile, jodi apni joining kuribole mon ase koile, to moi description te moi la number hali dibo. Apni khan directly call kuribo pare, contact kuribo pare moi ke. Aro moi help out kuribo. We have a good team. We will, ami khan every state, not only state but abroad, worldwide bi ami khan apni khan ke support kuribo. Kot kot pra hoile bi apni khan join kuribo pare. So friends, this is all about Atomy business plan. Aro bi eneka videos ahibo, moi la product karne bi ahibo. So stay tuned for a new videos. Share, like kuribi, etu share kuribi manu ke bi. Thank you so much. Thank you.